Helo, enw fi, di Zoella, a dwi fo ffrindiau fi yn fama. Joe Sug, dwi. A Gaffi, dwi. Maen nhw'n ffrindiau gora, a dwi yn mynd i chwarae Subway Surf. Ti wedi chwarae fo? Waw, do, mae hwn yn mega cool. Dwi wedi chwarae hwn o blaen. Fi wed ma'n hwyr, ond fatha sy'n dechrau'n edog sy'n mynd o dda, fatha ti'n cael lot o pres a ti'n cael prices a dyna beth sy'n dda am y gêm. Ond fy sef o well os ydych chi'n gwneud y fideo newydd Cymraeg efo. Ia, fydd o'n cysbeth o geiriau fanna, fatha jarl, os ydych chi'n gwneud eitha'n neud, fatha bwyd neu beth ar yr un Cymraeg. Ia, a fydd o'n hwyl i chwarae fo, a fydd ydych chi'n cael hwyl yn chwarae fo oherwydd mae'n dda a fyddwch chi'n mwynhau. Cael yr llythyra fel A i gyd yn yno, da chi'n cael rhyw fath o Treis. Mae'n pethau, rhai pethau yn ar y llawr, fel llawr yr gêm. A fe efo ti'n cael collectio nhw wedyn, ti'n gallu cael fel. O ia, mae'na skateboard yn hefyd. Oes. A mae'na... O, mae'n eich lem. Mae'n dy ffas, mae'n dy gyflwyn. Ti'n gallu fflio yn yma fel... Oes. Mae fath a hoverboard, ond... Mae'n... A ti'n gallu cael... Mae'n hwyl... Machnedi, a nhw'n cael gyd o'r... Pres. Dwi'n ôl ar y ho... Dwi'n ôl... Pam ydych chi'n trio cael yr... A mae'n y presenta yn top, sy'n cael deg o un ad, cyd i... Save me! Dwi'n mynd i safi gilydd, so... A fi di... Bob John Will! A fi di something. A dwi'n... Pa i ddim eisiau'r co... yr goriad i gyd? Mae pobl eri eisiau, Daniel. Diolch. Pa? Daniel. Dwi'n mwynhau fo gymaint. Yn dan os am fod o thaf bod yna magnet sy'n cael pres. Ac os da chi'n jumpio, neu beth, da chi'n gallu dal cael o'ch dim diwgol. So, ie. O, ti wedi cael skateboard. Mae'n gael efo a mae'n yr gêm yn hwyl. A gyda ni wedi... Mae Jack... Mae... So Willa wedi tref eto. O na. I weld Swain dyn eto. Mae'n goro... Mae'n goro... Cyrraedd pasio 305 o arian. So... Mae'r gêm, mae'r gêm ma'n hwyl. Ia, dwi licio'r gêm, ond fatha. Gen i fi lle, gen i fi, fo adra ar, Ti'n o'n cael magnet eto. iPad fi. Nes o'ch ti gyda'i galw, os eisiau gêm Cymraeg, a gen fel o, os o'ch ti'n gatha gyda'i wneud yn dda. Dim oedd e'n tren, cos ti wedi dwi'n, fatha, Sonia. Os o'ch ti'n gyda'i wneud, fatha, jumpio'r ben. Gennych chi sgidiau. Efo... Sa'ch chi gyda'i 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 ti'n gallu jumpio yn ychel efo'r sgidiau. Ia, sa'ch chi gyda'i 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 ia. Gennych fi sgidiau ma'n ôl o'n. Ma'n nhw fatha... Am Daniel again. Un waith eto, da ni'n mynd i trio... Cys dwi'n farw bob tro a dwi'n hopeless ar y gêm yma. Ia. Dwi'n ewn i flip. Fw sgidio yna eto. O ie, dwi'n cael hein bob tro achos dwi'n jump, mwynhau. Jump. Na, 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 na. Dyma sut nes i farw. O, na. Oce, dwi'n gorffan rwan. Diolch.
Am rando, ta. Ta, ta.